Kuule, oled siin, parem ole, sest me tahame siin tänada. Mm-hmm. Aitäh, et sa tegid just endale hea teo. Aitäh, et tõesti, et sa hoolid, et sa usaldad meid. Aitäh, et me võisime teha su autole täis hoolduse. Aitäh, et sa lasid meile kontrollida veermiku ja reguleerida sillad. Vahetada kõik filtrid. Ja õlid. Vahetada rehvid. Ja kojame, et panna uue esiklaasi ja lisada klaasipesuvedelikku. Aitäh, et me võisime ära vahetada ega viimsegi pirni, mis ei töötanud. Aitäh, et lasid meil oma auto puhtaks pesta nii seest kui väljast. See on meile väga oluline. Kuule, mis teed? Tul on nägu must. Ja aitäh, et sa ise ei tea, kuhu valatakse mootoriõli või pidurivedelik. See on täiesti okei. Sest meie teame ja meie teeme. Ja meie teame, mida me teeme. Kas oli kallim kui kuskil nurga taga? Tegelikult ei olnud ju, oli hoopis kindlam. Jah, sest sinu garantii oleme meie. Näe, need on sulle. Aitäh, et sul on nüüd kõik turvaline ja toimib. Midagi on, tule jälle. Meie ootame sind. Škoda.